Haste BJP IPFT bayapni haphangni jorao hasteo phan thonino hamkrai samung khlaijagwi tongo, lamani simi chengwi joto bwkhagono hamkrai wngwi tongo hwnwi kok sawi tongo haphangni luku adukrok. Phiyaba baithango bwswk jora twi hamkrai wngkha, abo lukurokni khuktwino khwnakhe joto srai srai wngo. Salgra Ramnagarno kat bai jaichor swnamjakmani, phiyaba laithangni bisi siba romwi belaino hamyangjak o jaichor. O lama twino khorok sai sai borok thanglai suklaio, haba haba nok hathi rogo thanglaio. Phiyaba lama hamya eba jaichor hamyangma bai jephuru phano kirimisingcha kotor deramung kotoro deralai mano. Aboni bagwino amchaini luku adongrokno bo saka tei khlainai hinwi bo kok rimani amchaini luku adong hinjaknairok. Phiyaba tabukbo aswk sal kwdwkma wngwi thangkha, mungsa jai khlainani bagwi yapri naharma nukjayakho. Aboni bagwino Salgra Ramnagar amchaini tongkosong tongnai lukurok koktwma thwngwi bwskango phai borokni jwngjalni kok sapaikha. 2 দিন পরে পরে কাঠ ভাঙ্গা পড়ে থাকে। আজকেও সকালবেলা একদম বয়স্ক লোক পড়ছে, এটা স্কুলের বাচ্চা, তো প্রায় দিনই যাইতে পারে না এখানটা। হ্যাঁ, কালকেও একটা স্কুলের বাচ্চা পড়ছে। হ্যাঁ, কারণ আমরা চাই যে তারা অতি তাড়াতাড়ি আমাদের ব্রিজটা পাক্কা হোক। হ্যাঁ, আমরা শুনছি, আমরা এমএলএর কাছে আমরা ডেপুটি দিতাম, অখন তো আমাদের এমএলএ নাই, আমরা কার কাছে কমু গিয়া গা? আমরা ব্রিজটা অতি তাড়াতাড়ি, শুনছি আমরা টেন্ডার হয়ে গেছে, কিন্তু কাজ ধরে না। এই সারা বছর শুনি টেন্ডার হইছে, টেন্ডার হইছে। আজকে 15 বছর ধরে এই অবস্থা, 15 বছর ধরে শুনি যে কাজ ধরে নেব এই মাসে না সেই মাসে, সেই মাসে, এই মাসে। আপনারা একটু দেখা ভালো কইরা আমাদের অন্তত ব্রিজটা ইমার্জেন্সি, নাহলে হাজার হাজার মানুষ, হ্যাঁ, যেভাবে ডিস্টার্ব হইতেছে, তারা বাঁচার মতো কোনো রাস্তা নাই। রোজগার করে এই ব্রিজে গিয়ে সেটা রুজি রোজগারের রাস্তা পর্যন্ত বন্ধ হইতেছে মানুষের।